Assalamualaikum pemirsa, ceritanya hari ini aku sama anak-anak itu ke kota guys ya, karena bank holiday alias tanggal merah. Jadinya kami jalan-jalan, terus kami itu parkir dua kali guys. Yang pertama itu parkir di pinggir jalan. Ternyata di Irlandia itu guys, parkir di pinggir jalan pun bayarnya pakai mesin tahu. Padahal gak ada orang yang lihat loh guys. Kenapa semuanya pada bayar ya? Kualitas orangnya kali ya. Terus yang kedua kan parkir di mall memang bayar pakai mesin ya guys ya. Jadinya aku mau kasih tahu kalian bagaimana cara tutorial bayar parkir pakai mesin ya guys ya. Auto pay oke, tapi tentunya subscribe channel aku bagi yang belum, my life sekalian. Aktifin notifikasinya dengan menekan tanda bel. Kalau kalian suka video aku silahkan klik thumb up. Kalau bagi kalian video aku ini bermanfaat silahkan kalian share video-video aku ke semua sosial media yang kalian punya ya guys. Dan enjoy. Padahal nggak ada orang jaga loh guys, namanya di pinggir jalan itu kan nggak ada orang jaga. Kenapa semuanya pada bayar sih? Aku juga bayar guys, ikut-ikutan. Pertama tiketnya dimasukin ke sana ya kalau sudah kita waktunya pulang. Habis gitu nanti di layarnya itu ada berapa bayar, kita harus bayar guys. Aku masih sibuk tuh cari duit koin-koinan tuh guys tuh, itu sambil pegang kamera tuh. Gini lah guys ya kalau vlogger ya guys ya, babat habis semua materi. Tuh bayarnya 2 euro 60 sen. Jadinya tinggal dimasukin di insert koin itu guys ya. Ya babat habis semua materi, hancurkan dunia per-YouTubean semua yang di depan mata jadikan konten video kita. Kalau sudah semuanya itu misalkan kurang bakalan di atas itu tertera di layarnya guys, kita kurang berapa sen tinggal masukin aja. Kalau sudah komplit bayarnya kita berapa, langsung dah tiketnya keluar dari sana. Oke, cus Terus dari sini kita jalan-jalan ke McDonald Junction ya guys ya. Itu salah satu mall di Irlandia, tepatnya di Kilkenny guys ya. Terus ini parkirnya begini guys, kalau di mall mah lebih ini ya, bagus juga ya. Di sana tiketnya masuk sana guys. Sama aja lah guys intinya guys. Ada tulisan tiket, sana tiketnya dimasukin. Habis itu di atas itu pasti ada tuh. Kita bayarnya kalau di mall 2 euro 50 2 euro 50 sen. Itu nanti masukin aja koinnya juga di sana. Kalau kurang-kurang berapa ada di layarnya itu guys. Misalkan kita baru masukin 1 euro, nanti sisanya berapa, kurang berapa, tinggal koin-koin aja udah dimasukin. Cucok mantul guys, gampang-gampang. Siapa tahu kalian besok-besok ke Irlandia. Terus kayaknya di Eropa semua sama deh ya. Mungkin di Indonesia juga sudah banyak yang beginian guys ya, gampang ya, intinya sama lah. Mungkin kalau di luar negeri pakai bahasa Inggris, di Indonesia pakai bahasa Indonesia Cuman aku nggak tahu guys, mungkin sekarang ya, karena kan aku udah 2 tahun di Irlandia kan. Indonesia sekarang udah tambah maju, pastinya udah seperti inilah. Aku insya Allah maju lah, pastinya sudah begini. Cuman aku udah nggak tahu guys ya, mungkin aku udah 2 tahun yang lalu ya. Sudah gitu aja guys, misalkan kurang 30 sen ya, tinggal masukin aku lagi koinnya 30 sen di sana tuh. Koin-koin tuh kurang 10 sen, masukin yang 10 sen. Ya gitu aja guys. Misalkan kurangnya berapa itu bakalan ada tertera di sana tuh. Sekarang sudah langsung dah tiketnya keluar. Bukan yang di sini keluarnya tiketnya, tapi di sebelah ada tulisannya tiket ya guys ya. Ya begitu aja gampang Thanks million for watching our video guys. Kalau ada kritik, saran, dan pertanyaan silahkan di komen ya. Karena kritik, saran, dan pertanyaan kalian akan aku jadikan sebagai konten videoku selanjutnya. Have a nice day guys, bye.